Penasaran. Dâ' remma mon nompa' mobil rowa? Ohohoy. Arè palèng pèkkèranna dhâsar, yâ. Penasaran. Ompama empèyan ngataowè bâdâ roma mapan, dhin empèyan padâ mapan. "Enga' apa ko' iyâ pon pas tèdung ka roma nga' rowa iyâ?" Dhu jhâ' lakèna la ghântheng pas ngoca', "Apa ko' engko' mon pas andi' lakè nga' rowa iyâ?" Dulu, lekkas marè, Iyâ kan nèka kan ghântè ana' ghulâ. Ana' dâ' enna' ghulâ aghântè ana' è kassa'. Arèya tao jhâ' rèng jhâ' bâdâ iyâ. Tao neng-neng ma' ghighir malolo. Mon kita marè la ghighir. Dulu ada ulama bernama Imam As-Sakhawi. Bâdâ sè nyebbhut asmaèpon beliau Abul Khair As-Sakhawi. Siapa beliau itu? Beliau itu adalah ulama yang berasal dari satu daerah di Mesir, namanya daerah Sakha. Jadi, sakèng empèyan nèka para rabu dhâddhi ulama, pas èkoca' ulama Al-Kettawi. Ghânèka, ghi? Al-Kettawi. Orèng Kettah. Bhender, ghi? Mangkana rèng Madhurâ ka'dhissa', mon bâdâ ulama, Al-Manduri. Mandura. Al-Mandura. Jadi, Mandura itu ada, itu melahirkan tokoh-tokoh besar loh dulu Madura itu. Termasuk samangkèn ka'dinto ada ulama produktif pengarang kitab yang diakui internasional. Madura. Asmana pasèra? Kiai Haji Thoifur Ali Wafa, Ambunten, pengasuh Pondok Pesantren As-Sadat. Kitabnya itu dicetak di Mesir. Allahu Akbar. Tafsirnya itu dicetak di Mesir. Orèng kamma? Sumenep. Ada juga ulama produktif di daerah Sampang. Bâdâ Ki Ghazali, bâdâ Ki Barizi. Kan itu ulama produktif, karangan kitabnya bânnè polowan jilid, polowan judul. Per judul itu bisa ada empat jilid, ada lima jilid, ada 10 jilid, dan sebagainya. Masya Allah. Termasuk Mahaguru dari Madura yang melahirkan tokoh-tokoh besar, termasuk orèng wali-wali bisoke. Iki lho, iki. Pasèra tokoh besar itu? Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Ka'dinto para rabu, Allahu Akbar. Termasuk bisoke panèka sè adhâteng ka'dinto, mènabi malem tong Rejjeb. Bhuju' sapa? Èngghi karowan apa? Kaulâ paèghi, kaulâ padahal kaulâ ngosaè du kalè, kan. Ngèssè'è du kalè, ya. Patèhan los. Pamekasan. Ngghi, kan? Pamekasan, kan? Jadi, Madura itu luar biasa. Maka, oleh karena itu, Syekhona Khalil katanya pernah aghâbây tello' mim, Al-Makkatul Mukarramah, Al-Madinatul Munawwarah, Al-Manduratul Mubarakah. Allahu Akbar. Sampèyan, sakalèyan, sampèyan nèka ghun bâdâ è luar Madhurâ, tapè hakèkatta sampèyan nèka rèng Madhurâ. Kèng Madhurâna swasta. Mon sè Madhurâ asli sè ka'issa'. Ghulâ swasta kèya. Jhâ' ghulâ lahir di Jember. Besar di Probolinggo, pas terros kemudian cè' terrona ka rèng Mekkasân. Mula cè' terrona. Udah, mah. Nah, terrosaghi. Ètabâng, endâ', kabin, ya ollè AA sapidato rè, Pak. Oke. Nah, mon AA kaulâ negeri. Lahir di Madura, berbahasa Madura, dan besar di Madura, sampè' samangkèn ngurusè Madura. Mon ghulâ swasta. Jadi kita ini sama. Ghulâ bân sampèyan nè padâ Madhurâ swasta. Sama? Jadi Abul Khair As-Sakhawi, Sakhawi itu dari Sakha, di mana? Mesir. Sampèyan pernah ke sana, Kiai? Alhamdulillah, kaulâ sampè' mangkèn padâ ta' tao. Di mana sampean tahu itu, Kiai? Saya mendapatkan dalam kitab Mausu'ah Kuwaitiyah. Nèka kitab Mausu'ah Fikih Kuwaitiyah, ka'dinto dari negara Kuwait. Di situ ada kalimat begini, "Abul Khair As-Sakhawi itu siapa?" Kata beliau, Faqihun. Beliau adalah ulama yang ahli fikih. Muqri'un, ahli qiraat. Qiraat sè suara, oh, berkat. Muqri'un itu ahli qiraat itu yang menguasai qiraatus sab'ah. Dhâddhi bacaan Qur'an ghuru, Bu, bacaanna, Bu, ghuru bâdâ pètto' madhab. Mangkana èkoca' qiraatus sab'ah. Mon ghulâ bân sampèyan kan sè biyasa-biyasa, yu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Kan biasa kan? Maliki yaumiddin. Ghuru mon bâdâ madhab laèn. Maliki yaumiddin. Pada saja nih kayak. Jadi macam-macam. Oh. Bâdâ sè, "Wadduha wal laili idza saja." Bâdâ sè maca, "Wadduha wal laili idza," jadi soro mondhuk. Soro mondhuk akabin. Ya, dâlâ ta' ngèdhing kabhâr jâ' apa. Terus apa? Jadi Imam As-Sakhawi kènto, faqih, muqri. Apa lagi? Beliau itu adalah muhaddisun, ahli hadis. Yang memahami tentang hadis, nèka sahih, apa dhaif, apa hasan, nèka mutawatir, apa hadis ahad, macam-macam. Kan itu yang paham beliau. Siapa lagi? Apa lagi? Mu'arrikh. Mu'arrikh itu ahli tarikh, ahli sejarah. Beliau itu sejarawan. Apa lagi? Mungkin belum mulai kenal, Guru. Kemarin pendapat Pak Hengak napa? Pada Pak Nurul Hidayah dari mana? Ini biasa aja, neng-neng. Mulai ta' cocok modâ. Apa? Entar dulu. Kan empèyan can soro sopa abit iku. Niki rijik, Bu. Bi' kulâ niki rijik ganteng settong, niki mulai paham. Sampèyan, ngghi? Terus. Musyarikun fil faraid. Beliau itu mendalami betul dalam ilmu faraid. Ilmu faraid niki mangkèn ta' patè èyangghuy. Faraid niki napa? Orèng mon matè, barisanna ghuru faraid. Embu' lè bârâmpa, ana' dhibi' lè bârâmpa, anu-anu lè bârâmpa. Èwaris ro, Bu. Èghi-bâghi ro. Mon mangkèn kan èkatokar. Rebbhu'ân sangkol. Mon matè bapa'na bân ebuna bânnè èkarebbhu' sè majârâ otangnga, èsarè sertifikatta. Bâdâ tadâ'? Jhâ' lalakona. Padahal tarètanna la marè berri', abâ'na la marè berri', padâ la padâ, ghi' arebbhu' ka dhin tarètanna. Bâdâ tadâ'? Ara parkara sampè' dâpa' ka man-kaman, bâdâ tadâ'? Ya, mon kèrana toro'a napso, ta' kèra marè. Betul? Orèng nèka sè marèya toro' dhunnya nèka mon la bhâdhânna ètotop dhi abu. Mon la ètotop dâri tana, buru marè, mon ghi' ta' totop tana, korang malolo. Anapa? Èbher nèka adâ' nyamana, èbher nèka marè. Marè nèka terro sè nèka, marè nèka terro nèka. Kenapa? Ya, èdingngaghi Musleh. Penasaran. Dâ' remma mon nompa' mobil rowa? Ohohoy. Arè palèng pèkkèranna dhâsar, ya. Penasaran. Ompama empèyan ngataoè bâdâ roma mapan, dhin empèyan padâ mapan. Enga' apa ko' iyâ pon pas tèdung ka roma nga' rowa iyâ? Lu jhâ' lakèna la ghânteng pas ngoca', "Apa ko' engko' mon pas andi' lakè nga' rowa iyâ?" Ella, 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 ella. Nèser. Sè bâdâ sokkor. Empèyan ta' langkong nyo'on sapora. Ghuru mon bâ'-abâ'ân korang, korang malolo, korang malolo, korang malolo. Adâ' carètana manossa nèka samporna. Adâ' è bhârâng-bhârâng sè bâdâ neng dhunnya nèka samporna. San la ternyata sè andi' ternyata ta' memuaskan. Èdingngaghi. Èdingngaghi. "Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin." Sapa orèng sè nyarè kanca, sè kancana jârèya kodhu samporna, nyarè binè kodhu samporna, nyarè lakè kodhu samporna, dâ' kakoranganna sakalè. Baqiya bila akhin, empèyan sampè' bilâ bhâi ta' kèra andi' lakè, ta' kèra andi' binè, ta' kèra andi' kanca. Kodhu akaca sapa abâ'? Lho kan makè nga' ghulâ nèka, ghi, nga' ghulâ. Terro nga' nèka, terro nga' nèka. Tapè apa, sapa abâ' ghâllu? Betul kan? Nga' ghulâ tèngghi, ghâllu èkendhâi bân binè lontong. Oh, kejjhâ' sabâng tatambâng lembâng ta' lètrèk lontong. Aduh. Dhâddhi, jangan lah. Ya lah, sè bâdâ arè la paparèng dâri Allah. Bismillah. Mandhâr dhâddhi sè barokah. Mandhâr dhâddhi sè manfaat. Ana', mon ètoro' penasaran, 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 ta' lemmar. Betul? Mangkana orèng ini kadang-kadang terlalu banyak aturan, dia itu akhirnya terpancing untuk melanggar aturan. Coba, terlalu banyak aturan, maka yang menerima aturan itu juga terpancing untuk melanggar aturan. Coba mèyan ka bâlâ, "Sènga' yâ, Cong, jhâ' ka bârâ' la." Arowa mon, "Bâdâ apa, bâdâ?" Penasaran, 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 èlabâs ka bârâ', Pak. Ngerti, ngerti. Mangka neng dâlem Islam nèka, maaf ya, neng dâlem Islam nèka sederhana. Napa? Mayu bân maca syahadat, mayu bân abhâjâng, kan sering ya kan? Mayu bân azakat, mayu bân apasa, mayu bân andi' bân haji. Simpel. Simpel. Ghânèka bârâ' rabu, mon mampu kalako, mon ta' mampu narèma. Contona zakat. Mon mampu, majâr. Mon ta' mampu, narèma. Kejjhâ' nyaman. Haji, mon mampu, kan berangkat. Mon ta' mampu, nyarè ghânjhârân haji. È Madhurâ, è Bisoke, è Subo. Contona, "Wal jum'atu hajjul fuqara wal masakin." Jum'atan ro hajjina rèng pakèr, Jum'atan ro hajjina rèng mèskèn. Ghuru Jum'at, ghuru hajjina. Sala la ta' haji, ghi' ta' Jum'at. Ngghi. Sampè' para rabu Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon nyarè sè hebat, bânnè ghun Jum'at, mon nyarè sè hebat, napa? Bhâjâng sobbhu jhâ' toron sampè' matahari tèngghi satombhâk, pas sholat sunnah dua raka'at, ka'dinto ghânjhârânna haji umroh samporna, samporna, samporna." Ghânjhârânna èkaollè, walaupun dia tidak ke Mekah. "Man lam yastati'il wusula ilal bait, falyaqsid rabbal bait." Saya ulang, "Man lam yastati' al wusula ilal bait wa huwa minhu ba'id, falyaqsid rabbal bait li'annahu minhu qarib." "Wa huwa qarib, bal aqrabu min hablil warid." Ngartè, ya? Sip. Sukses kok berarti. Mon morok langsung ngartè kabbhi, kan ta' ghunana kèya, udah. Mangka mèyan ta' ngartè, alhamdulillah. Siapa orang yang tidak bisa sampai ke Baitullah? Ayo kita, karena Baitullah jauh dari Kettah Subo. 50 juta. Mon umroh, 33. Mau nih, nah. Punya. Halo, lakona. Ghulâ sambung du'a, insyaallah bulan Oktober, November. November insyaallah berangkat bersama 435 orang. Satu pesawat. Mayu, neng Lembang mayu. Terus teka hajat kabbhi. Dhâbuna, sapa orèng sè ta' bisa sampè' wusul dâ' ka Baitullah, karena Baitullah jauh secara fisik, mayu nojjhu ka Allah sè andi' Baitullah, karena Allah nèka semma', bahkan lebbi semma' katèmbhâng koran lè'èr. Udah lah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lebih semma' dari orang. Itu Allah. Siapa lagi? Apa lagi? Beliau itu musyarik fil hisab, ahli matematika. Dhâddhi ulama lambâ' nèka, Bu, bânnè ghun tao aghâma malolo, matematika, kimia. Ya. Masa kiai matematika itu harus dipelajari? Dâremma mèyan mon pas dhâddhi apoteker ta' tao matematika. Ta' lepas matè kabbhi. Nèmbhâng obat ro pas bi-lebbi, bi-lebbi, adâ' mabuk kabbhi. Dâ' remma sampèyan mon ta' tao matematika yang mau menentukan nèka bulân nèka keluar sekian derajat. Mon sekian derajat kan kodhu tao matematika. Dâ' remma sampèyan yang mau menentukan timbangan mon ta' tao matematika. Dâ' remma sampèyan sè mètonga dhâghângan mon ta' tao matematika. Dhu jhâ' rèng sampèyan nèka dâlla apal, dâri apal ghuru dhâk-kadhâk, ghuru nèng TikTok, ta' ngabâs jhâ' ka kalkulator. Canggih, yâ. Bâdâ sè dhâghângan, yâ, ownernya rumah makan, ta' ngangghuy kalkulator. Berapa, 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 350, kok? Kèng mon rèng po-seppo lambâ', jhât apalan, yâ, Bu, yâ. Anu perkalian, kan apal pon lambâ', kan. Mon samangkèn bhunten, dung terpènter nyarè kalkulator. Èngghi, kan? Yâ, la biyasa. Apalagi, wa tafsir, beliau ahli tafsir. Apalagi, wa usulil fiqh, beliau ahli usul fiqh. Yâ, nèka boleh sè kerja deh. Hafizal Qur'ana wa huwa shaghir. Beliau itu hafal Quran, Imam As-Sakhawi itu masih kecil. Halo, masih kecil sudah hafal Quran. Kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, bânnè kecil. Bânnè na'-kana', no'-kono'. Towa la. Ta' apal, jhâ'. Bhender. Ta' apal Quran, ta' apal. Yasin, noro' kabbhi. Polana bâdâ sè mimpin, coba ocol kadhibi'. Abu, aca' lonca'. Salbut ta' salbut? Sip. Bila Anda mengalami nasib seperti itu, percayalah dan yakinilah, saya sama. Sama. Wis, lanjut. Wa hafidha katsiran minal mutun. Beliau itu hafal banyak-banyak matan-matan hadis. Hafal. Allahu Akbar. Mandhâr na'-kana' kita seperti beliau, ya. Apa isi pendapatnya? Dengarkan, wahai saudara-saudariku, para pecinta Nabi di Nurul Hidayah. Innallaha, saongghuna Allah, yastahyi, todus pasèra Allah, ayyuhriqa qalban, ngobbhârâ atè, èobbhârâ bân Allah. Allah todus, ta' kasokan, dan ngobbhârâ atè. Fihi hubbun li Rasulillahi shalawatu Rabbi wa salamuhu alaihi. Bilâ neng dâlem atèna orèng ka'dinto bâdâ cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah todus sè ngobbhârâ, sè mapotthona atèna orèng sè bâdâ cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Fa absyir ayyuhal muhib. Èdingngaghi, fa absyir ayyuhal muhibbu. Berbahagialah wahai orang pencinta, hè rèng Nurul Hidayah, sè samangkèn ampon milad keempat, berbahagialah kalian sè samangkèn ka'dinto mencintai Nabi. Kenapa? In kana hubbun, in kana hubbu hadratil Habib sallallahu alaihi wasallam fi qalbi. Bila mana di hatimu itu ada cinta kepada Nabi, fala yuhriqallahu qalbaka fid dunya. Maka sekali-kali Allah itu tidak akan pernah membakar hatimu itu di dunia. Dengan apa? Dengan bil hammi wal hazan. Embiyan nèka atèna ta' kèra èpasossa bân Allah. Orèng nè mon cè' lebur ka Kanjeng Nabi, ta' sossa. Dhâddhi sampèyan nèka mon terro lebur, mon terro ta' sossa, aghâdhiyâ palebur ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sampai Habib Umar Qasim Tarim adhâbu, "Bila mana ada orang mencacimu, bila mana orang mendengkimu, bila mana orang banyak yang sudah ingin menghancurkan reputasimu, beralihlah dari mulut dan dari mulut kata-kata, dari kata-kata yang keluar dari mulut mereka. Beralihlah kepada Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad lebih indah dari semuanya." Beralihlah kepada Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad lebih indah dari segalanya. Ayo, Nak. Sè tokang tebbhu. Ayo, Nak, baca, Nak. Marèna nè' sakonè' korang. Ayo, malèbâk nana. Bilâ bâdâ gettaran neng atè kaulâ bân ajunan, napa polè pas sampè' matoron aèng tèngal, aèng mata, berbahagialah. Berarti ajunan ka'dinto neng dâlem atèna ampon bâdâ signal cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Walaupun kita tidak menangis, tapi dalam hati ada getaran tadi. Itu luar biasa. Sudah pasti ada cinta kepada Nabi Muhammad. Maka itu terus dipertajam, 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 dipertajam. Karena itu akan menghilangkan semua kesusahan di dunia. Kalau berarti dihilangkan kesusahan, yang akan didapatkan adalah selalu tersenyum karena bahagia. Keluarga dilihat akur, anak-anak sama-sama tunduk, rizki dilancarkan yang barokah. Akhirnya, orang tersebut akan dijauhkan dari rizki-rizki yang tidak halal. Dijauhkan, dijauhkan. Yang tidak halal dijauhkan, yang halal didekatkan. Amin. Jadi akhirnya beliau itu orang yang selalu itu akhirnya tersenyum. Malam hari tubuhnya sudah menjadi alarm. Akhirnya apa? Kaget, tersentak, langsung masuk ke kamar mandi, wudhu, berdoa kepada Allah, sholat malam dua rakaat. Istiqomah, istiqomah, istiqomah. Akhirnya apa yang disampaikan oleh kubur? Kubur bilang, "Ana baitud zulam. Saya ini adalah rumah yang gelap, gelap di atas gelap, kegelapan di atas kegelapan. Tolong, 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 tolong. Bawa pelita, bawa lampu." Apa lampunya? "Fanawwiru bi sholatil lail." Sholat malam. "Ana baitul afa'i." Katanya kubur, "Aku itu adalah tempat di mana di dalam diriku itu banyak ular-ular berbisa yang siap menyantap, yang siap memakan tubuhmu, karena tubuhmu sudah tidak bisa berbuat apa-apa. Tubuhmu sudah mati, ruhmu sudah habis. Di situ kamu pasti akan disantap. Ayo, ayo, fahmilit tiryak, bawa." Bawa apa? Penawar racun. Apa penawar racunnya? Wa huwa, adapun penawar racun, Bismillahirrahmanirrahim. Baca basmalah. Apa lagi? Wa ihraqud dumu. Alirkan air matamu seperti bagaimana air mata panjenengan yang barusan mengalir. Itu adalah penawar racun nanti yang ada dalam kubur. Allah. Allah. Allahu Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Bahagia, Ibu, Bapak, kaulâ bân sampèyan bâdâ neng Nurul Hidayah. Berbahagia. Nèka molaè ghellâ' èparèngè sejuk. Molaè ghellâ' acara nèka berjalan landai tapi pasti. Sampè' kaulâ ghi' bhuru ngabâssaghi nalèkana kaulâ maca sholawat, diiringi rebana, sampèyan bânnya' sè meneteskan mata. Can kaulâ, nèka berarti insyaallah majelisnya luar biasa. Berarti kan ghi' bâdâ nilai, bâdâ getaran, bânnè bur-lèburân. Bânnè namong bur-lèburân, tapi ternyata bâdâ ollèna ka atè. Karena napa? Sè èsarè kaulâ bân empèyan nèka odi' napa? Rohatul bal, tennang atè, ro. Empèyan maghi alako ka Malaysia kan nyarè tennang atè. Empèyan maghi alako ka Mekkah kan maghi terro tennang atè. Jhâ' bâdâ orèng entar ka Mekkah panèka, kèng alako dhâddhi anu, cleaning service, betul ya? Dhâddhi marbot, dhâddhi abersihan. Sè ètanya'aghi, "Bân ma' endâ' bâjârân sakonè' abersihan neng Masjidil Haram?" Napa jawabanna? "Tang bâjârân makè sakonè' engko' kerrèn." Apa? Karena sè bersè Masjidil Haram. Tang tatangghâ bânnya' ta' dâ'-padâna, engko' bân arè. Allahu Akbar. Seperti Keraton Solo dan Jogja, ketika ditanyakan, pejabat-pejabat di Keraton Solo, Jogja itu kalau ditanyakan, "Berapa sih bayaranmu? Dengan tingkat sepertimu, golonganmu itu berapa?" Apa kata dia? "Saya tidak pernah berpikir tentang bayaran. Karena saya diakui menjadi abdi keraton itu sudah merupakan kebanggaan." Mon ghun keraton la dhâddhi kebanggaan, masa' ka Allah pas ta' dhâddhi kebanggaan? Masa' dhâddhi umat Nabi Muhammad pas ta' dhâddhi kebanggaan? Alhamdulillah. Semoga terus istiqomah Nurul Hidayah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kaulâ bhunga, satu bhunga. Karena, Masya Allah, karena kenangan juga berpengaruh, ini juga berpengaruh. Pon, sè palèng akhir, apa katanya? "Wala fil akhirati binnar." Allah malu untuk menghukum dan membakar manusia bila mana hatinya itu ada cinta kepada Nabi Muhammad. Malu Allah untuk membakar manusia di api neraka. Todus iku Allah. Bânnè ta' kasokan, todus. Dhâddhi berarti mon orèng cinta ka Nabi Muhammad, èkatodusi. Kan bâdâ dhâng-kadhâng orèng, maaf, Ibu, ya. Ollè mator ghi, ta' langsung mator ghi. Kan sampèyan bâdâ orèng ngabâs, "Aro ghântheng, aro wibawa." Engko' lebur ka rowa. Kèng ta' bisa engko' sè ngoca'a, todus. Dhâddhi dhi-budhina ghun, anu, kagum. Gitu juga. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan èkagumi bân Allah, kok todus sè ngobbhâr rèya. Allah. Anapa? Bâdâ cinta ka Nabi Muhammad. È dhâlem nèka atolès bâdâ Nabi Muhammad, ta. Dhâddhi mon kaulâ bân sampèyan nèka anto nèka pas sampè' è kanto nèka tertulis, tergambar, terlukis, terukir nama Nabi Muhammad. Ka kamma bhâi kaulâ bân sampèyan pastè salamet. Pas nèka napa, Kè Mas? Talangkong nyo'on sapora. È bhumè nèka Nabi, Nabi Muhammad kabbhi. Pas sampèyan bâdâ tolèsan Nabi Muhammad nèka. Apa ta' enga' sampèyan mon pas sampèyan kepercayaannya seorang tokoh, umpama. Ghuru makè polisi, terus. Terus. Umpama, sampèyan. Sampèyan ternyata, talangkong ghi, saporana ghi. Sampèyan ternyata pottrana gubernur, umpama. Nèng-onèng nyambâ' bân polisi, "Pak, saya putranya gubernur." "Oh, lanjut." Lha iyâ. Ghun gubernur, jâ. Ghun sè Jawa Timur. Mon ka Jawa Tengah, ta' tao jâ la. Gubernur mana sampèyan? Jawa Timur. Nggak bisa. Sini, maaf ya, Jawa Tengah, bukan Jawa Timur. Nabi Muhammad, Bu, al-mab'us rahmatan lil alamin. Diutus sebagai rahmat untuk semua alam. Bânnè Jawa Timur, bânnè Jawa Barat, bânnè Jawa Tengah, Afrika kabbhi. Nigeria, Uzbekistan, la sebbhut kabbhi, kok jâ' iyâ. Bânnè pelajaran anu rèya. Bânnè ilmu bumi, bânnè ilmu alam, kok ta' pelajaran jâ. Ah, kabbhi Nabi Muhammad. Arè, terros, talangkong, nyo'on sapora. Jhughâ duwâ' nèka, nèka Nabi ka Nabi Muhammad nèka. Terros è dhâlem kobhur ghâruwa, nabina malaèkat ghâruwa Nabi Muhammad ghâruwa. Bâh, masa' Kè Musleh? Masa'? Ah, mala sa'-massa' mulai kira kan metta, Pak. Jârèya sampèyan la macem ngono lho. Ayo bareng-bareng. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikatnya bersolawat ka Nabi. Mana? Allah napa ma' solawat? Karena ghânèka ta' langkong. Nabi Muhammad nabi beliau, nabinya Allah, nabinya, nabi utusannya Allah, betul? Yang diutus. Jadi pelanjutnya sè nerrossaghi ka bâbâ, sè menyampaikan risalahnya adalah Nabi Muhammad. Dan kekasihnya Allah. Ya, jhâ' la kekasih. Dâ' remma jhâ' la kekasih, mèyan. Duh, mèyan lambâ' ghuru, ah. Oke, kan sè la laju ta' iyâ? Dek, lambâ' ghuru lho. Ghi' cè' cintana ghuru, ah. Laki kita itu lho. Mèyan kita mènta lè berri'. Loh. Entar ghâllu, ini lagi lho. Mèyan pèkkèr ngerres, mèyan. Kita mènta èberri' ghuru maksudnya, bilâ ulang taonna, èdhing-èdhingngaghi. Aro ya, terro apa, terro apa, terro apa. Aro jhân terro, attas merek rèya. Kita mènta lè mellèyaghi kan? Betul. Nabi Muhammad dibegitukan oleh Allah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha." Mara mènta apa, Muhammad? Kita mènta lè, lè bellina kandhâ, lè bâr-patabâr. Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad tidak menggunakan, maaf ngghi, tidak menggunakan fasilitas itu untuk kemuliaan dirinya dan keluarganya. Tapi yang dipikirkan oleh Nabi Muhammad siapa? Rèng kèttè rèya. Orèng subbhu rèya. Buktèna napa? "Wallahi la ardha." Ca'èpon beliau, "Wallahi la ardha wa wahidun min ummati finnar." Demi Allah, saya tidak ridha bila mana ada satu dari umatku masuk neraka. Allahu Akbar. Sè pèkkèr empèyan, lho. Ta' èpamaso' ka naraka, lho. Mon ghulâ tarèngè bhittong, la bâlâ ghâllu. Mara Muslim mènta apa, bân? Sareng Allah. Bhittong adâ'. Ana' jhâ' pamaso' ka naraka. Ini, adâ'. Nabi Muhammad tidak menyebut istrinya. Nabi Muhammad tidak menyebut anaknya. Nabi Muhammad tidak menyebut keluarga dekatnya. Tapi apa? "Wa wahidun wa la ardha wa wahidun min ummati finnar." Satu pun umat saya masuk neraka, saya tidak ridha, ya Allah. Allah. Itu Nabi kita. Lemes. Sampè' orèng ketthè nèka mon apa-tapa, atapa ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', kan terro andi' du'a mustajab. Bhender, ghi? Ca' kasar kan terro mandhi, ro. Nabi adhâbu, "Likulli nabiyyin da'watun mustajabah." Bân-sabbhân nabi rèya bâdhi du'a mandhi. Èko. "Wa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Kèng mon sè tang du'a sè mandhi rè bi' engko' ta' èkala', ta' langkong, bhunten. Tegghâl ghulâ mangkè ta' mandhi. Èkala' ghulâ lagghu' neng kiyamat. Ghâbây apa, Muhammad? Kèng nolonga ommat abdhina tako' bâdâ sè ta' salamet. Acora' la para' sobbhu, ro, yâ. Seppè, yâ. Mangkana empèyan nalèkana maca sholawat ghellâ' sampè' brebes mèlè, sè ètanya'aghi empèyan tor, sè ètanya'aghi empèyan kerrong ka Kanjeng Nabi. Wajar, Mbak, wajar. Kenapa? Walaupun kita ndak pernah bertemu beliau, loh, Mbak. Ndak pernah melihat bagaimana wajah yang indah dari beliau, bagaimana ketampanan beliau, bagaimana keindahan beliau. Yang kita sebut bahwa beliau itu nur, badrun, syamsun, badrun, nurun fauqa nur. Bahwa Nabi Muhammad itu cahayanya matahari, rembulan. Beliau itu cahaya di atas cahaya, ketampanannya luar biasa. Sampai tangannya lebih indah daripada sutra. Bagaimana bila mana beliau kita kemudian diberikan, kita diberikan anugerah bisa memegang tangan beliau. Kita bisa sowan kepada beliau. Kita bisa melihat bagaimana keindahan muka beliau. Bagaimana indahnya bila mana kita disapa oleh beliau. Akhirnya beliau mengucapkan, "Ayo ikut saya ke sorga." Allah, tidak ada keindahan yang paling indah kecuali seperti itu. Mengapa kita sampai menangis? Karena Nabi Muhammad luar biasa membantu kita. Hidup beliau semua dikorbankan untuk kita. Maka wajar kita rindu kepada Nabi Muhammad walaupun kita tidak pernah bertemu dengan Nabi Muhammad. Tapi kita berharap dari mata yang sering melihat maksiat, dari mata yang sering berbuat maksiat, dari mata yang sering kurang ajar, dari mata yang tidak sering membaca Quran. Semoga Allah masih memberikan kesempatan untuk kita bisa melihat wajah indah Nabi, baik di dunia maupun di akhirat. Kèng cè' kerrongnga Nabi, cè' kerrongnga, cara kerrongnga. Mandhâr tapangghi sareng ajunan. Kèng terro ngamponga, terro ngamponga, terro ngamponga. Terro ngamponga ka Nabi, terro ngamponga ka auliya sholihin kabbhi. Malar moghâ long-polonga. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terima kasih. Malar moghâ ajunan. Ampon, sajhâm, sajhâm. Hah?